Saluton! Mi estas nun en okcidenta Francio, en vilaĝo, kiu nomiĝas Enond. Do ni iru viziti ĝin. La ĉefa vidindaĵo ĉi tie estas la fortika preĝejo, starigita en la 12-a jarcento, sed plurfoje rekonstruita. Ĝi havas belan pordon kun romanika stilo, kutima en ĉi tiu parto de Francio. Enond havas nur 2000 loĝantojn, do ne estas multo por vidi ĉi tie. Jen la ĉefa placo. Estas kelkaj vendejoj, kvankam mi venis en momento, kiam ĉio estis fermita. Homoj kutime aĉetumas en pli grandaj urboj. Kaj ĉi tie estas la urbodomo. La plej interesa afero pri ĉi tiu urbeto estas, ke ĝi estas ĉe la Atlantika Oceano. Do ni iru vidi la maron. Enond troviĝas en golfo, kiu nomiĝas Baie de l'Aiguillon. Mi venis dum malfluso, sed post kelkaj horoj la maro atingos tiujn verdajn herbojn. Tiu betonaĵo estas restaĵo de germana bunkro de la Dua Mondmilito. Ili estas oftaj ĉe la tuta atlantika bordo de Francio. Krome estas kelkaj restoracioj kun marfruktoj. Maldekstre ĉe la horizonto estas la insulo Ré, kaj antaŭe estas la oceano. Ne vere eblas naĝi ĉi tie, sur la strando estas nur ŝtonoj. Ĉi tio estas fiŝkaptistaj dometoj, kiuj nomiĝas en la franca carrelet. Kaj nun mi revenos al la centro. Ĝis revido por pli da ekskursoj.